Jamen, Jørgen Erik Andersen, han er en ældre Ataasinngornermi oktoberip aallaqqaataani 1979-imi Suluusalinnut mittarfittaaq atoqqaarfissiorlugu timmisartoq Suluusalik siulleq Kangerlussuarmut aallartinneqarpoq. Una angut tassaavoq Jørgen Erik Andersen. Taanna AFS-operatøritut tassa timmisartunik mitsitsillutillu qangattartitsisartutut sulisussatut 1979-imi Nuummukartinneqarpoq. Taamanikkulli atorfinikkami Air Greenlandimi assigiinngitsunik atorfeqartarsimavoq. Tassa 1979-imiilli ukiut katillugit 27 sulisimavoq. Siullermilli Jørgen Erik Andersen kinaavamita? Jamen, Jørgen Erik Andersen, han er en ældre mand efterhånden, som Suluusalinnut mittarfik siulleq ammarnikuuarput taamanikkut septembarimi 1979-imi. Uani takusinnaavarput Suluusalinnut mittarfittaaq oktoberip aallaqqaataani 1979-imi ammaanersiormat persuarsiortut. Persuarsiortunullu ilaavoq Jørgen, ullorlu taanna persuarsiorneq ima oqaluttuaraa. Jamen, dagen var jo en stor begivenhed, både for byen og for, hvad hedder det, os, der var involveret i lufthavnens Ulloq illoqarfimmiunit mittarfiullu ammarnissaanut sulisunit persuarsiutigineqaqaaq. Ukiummi amerlasuut illoqarfinniit illoqarfimmut qulimiguulimmik S-61-imik angallattoqartarsimavoq. Taamanikkullu tassa timmisartunut Suluusalinnut mittarfittaarpugut. Jørgen ukiuni 27-ni sulinermini suna puigukkiussarineraa aperineqarami timmisartuaqqat 85-it 1981-ip 82-illu akornanni Nuup mittarfia ulikkaarlugu aqqusaallarmata puigukkiussaanni annersaavoq. Ja, altså en af de største oplevelser, jeg havde, dengang jeg arbejdede i Nuuk Lufthavn. Puigukkiunikuusara annerpaaq tassaavoq 1981-imi 82-imiluunniit Air Raileqarmat timmisartut amerlasuut USA-miit Parisimut franskit tusaamassat aaqqissugaannik angalallutik maanga aqqusaallarmata. Taamanikkut Nuup timmisartoqarfiani timmisartut 85-it uninngasimapput. Taamanikkut New Yorkimiit Canadamut, Iqalunnut, maanilu Nuummeeriarlutik Islandimut ingerlaqqipput Parisimullu. Taamanikkut mittarfeerannguaq ulikkaavillugu timmisartut sanileriiaat missimapput, allaallumi isumannaallisaanermut mittarfik timmisartunik ulikkaarsimavoq. Maannalu ukiuni 27-ni sulereerluni Suluusalinnut mittarfik siulleq atoqqaartinneqarmat ilaariarluni aamma mittarfissuaq ammaanersiorneqarnerani ilaasussanngorpoq. Jørgenip mittarfissuaqalernissaa sulinermini eqqarsaatigisarsimavaa. Jeg synes, det er på tide. Ukiuni taakkunani eqqarsaatinniittuarsimavoq taamaalluni Nuuk mittarfissuartaarumaartoq. Aammalu Atlantikoq qulaallugu timmisartuussissagutta Nuummiikkumaartoq piffissarli apeqqutaaginnarsimavoq mittarfissuartaarnissatsinnut. Jørgenilu taamanikkut 1979-imi AFS-operatøritut atorfeqarnermini Nuummiit timmisartoq Suluusalik siulleq aallartinnikuuaa. Massakkullu mittarfissuartaalerutta timmisartorsuaq aamma aallartissaneraa aperineqarami ima akivoq. Nej, det skal jeg jo ikke. Jeg har jo ikke det job mere, jeg havde dengang. Naamik, taamaaliussanngilanga, tassami 1979-imi timmisartumik mitsitsisartutut aallartitsisartutullu atorfiga qimannikuuara. Air Greenlandimili ukiuni amerlasuuni maanna sulereerpunga iluatsitseqaangalu, tassami mittarfissuaq 28. november ammarpat timmisartoq siulleq aallartussaq atorlugu Københavnimut tuukkaq aallarpat ilaaffigissamaarpara. Unnuk nuannerluinnartumik aamma taamatut ilanngutassiamik naggaserparput. Erika, tassa qummeroortarterneq aallartissaaq minutsit tallimaanngitsulluunniit qaangiuppata. Ulloq una inuuninni qanoq eqqaamajumaarpit? Imaat utoqqaliarsaalerama oqaluttuartassuunga ulloq pingaartuarujussuartut isigivara puigassaanavianngilaq imaat pingaartersiornarnermik. Allanarluni oqaluttuarisaani nutaaq aallartilertut misigisimavara. Taamaammat soorlu aallartiffik nutaatut misigigakku imaat puiornavianngilara aamma imaat ullumikkut pingaartersioqaagut tamatta. Oqaluttuarisaanermi tassa atuakkamik allateqassajunnarsivoq kinguaata una ulloq aamma atuarsinnaaniassammagu ilimagivit? Ilimageqaara, allateqanngippat allassuunga naasiliuna. Ilimanarpoq tassa. oqaluttuarisaanermi ilaagama pingaarnertut aamma ilaasoq soorlu ima namminersornerulerneq immaqa taamatut ingerlaartuaarnerani ilaasoq pinngitsoornani. Aamma oqaatigineqarsinnaavoq soorlu arnap oqaatigigaa tusagassiortorparussuit ullumi tikeqataapput. Nunarput aamma allatut nittarsaaneqalerpoq. Aamma taanna immaqa ullormut qalipaatilersueqataavoq. Qalipaatilersueqataavoq aamma soqutiginninni taama annertutigisoq takigatsigit avataanngaanniit. Taamaammat ima soqutiginartutut misinnarpoq aamma ila tassunga killikkiartulerpugut annertusiartortussaavoq soorlu ammaassisit takutilaarneqarsoqarpa sunaana, ima issanngisoq imaluunniit alapernaatit amerlatsissapput taamaalillugu. Lars Emil, tassa aamma L80-iliingajalerputit, misigisarparujorujussuaqarputit inuuninni. Kisianni ullumikkut ulloq uummatinnut qanoq inissippit? Tassa nuannersorujussuarmik inissippoq. Aamma imatut misigisimavunga, soorlu assersuutissagukku, assersuuteqarpoq namminersornerunerup eqqunneqarneranut, kisianni nunarsuatsinni pisunut assersuutissagukku soorlu immaqa Tysklandimi qammarsuaq piiarneqarmat. 1989-imi. Ja. Soorlu tamakku pisut aamma Mandela Sydafrikami pisortanngormat. Taava Qaqortumi Qernertullumi amillit akerlerinnerat unitsimmagu ila. Taamatut angitigivoq nunatsinnut. Aamma pissutissaqarpugut immitsinnut pilluaqqussalluta, mittarfissualiornerput maannamut ajunngitsumik ingerlammat Nuummilu mittarfissuaq atoqqaartereermat tullinnguuttut qilanaarissavagut. Aamma neriuutigalugu inuiaat ataatsimoornermi anginerusumik Kujataamiut Avannaamiullu uparuartuukkunnaarmilaarlutik. Aammalu Kitaamiut Tulumiullu aamma ataqatigiinnerulluta tamatta inuiattut ataatsimoorluta. Aatsaannguaq Danmarkimut tasiornerput eqqartorpoq. Neriuppunga siunissami kalaallit Avannaani, Qeqqani, Kujataani, Tunumi tasiorluta ingerlanissatsinnut mittarfissuit taakkua iluaqutigissagigut. Tassami utoqqatsitsissaarutilerpugut immitsinnut ilisarisimanerulernissatsinnut. Inuiattut ataatsimoorneq nukiuvoq angisooq siumut ingerlaqqinnissatsinnut atorsinnaasarput. Taamaattumik pilluaqquakka kalaaleqatikka tamaasa mittarfissuup ullumi aallartinnerani qilanaarpugut Qaqortup Ilulissallu aamma atoqqaartinnissaanut. Lars Emil, eqqaamasaqarsimassuutit aamma tassami ukiorparujussuit politikkerinikuuvutit. Tassami ila ukiorparujussuit utoqqalinerluni aamma eqqaamasat ikiliartortarami. Misigisat amerliartortillugu eqqaamasat ikiliartortarami. Sorpassuit eqqaamavakka, sorparujussuit eqqaamavakka angallannerup aallartinneraninngaanniit atorlualerneranut. Aamma allaat USA-mi toqqaannartumik attaveqalaaraluaratta Baltimore Kangerlussuullu akornanni timmisartukkut attaveqarneq atuleraluarmat 2005-imi. Aamma taanna alloriarneq angisoorujussuartut misigaara. Taamani USA-mi Inatsisartut siuttuat, ila Speaker of the House, Nancy Pelosi, taanna ukiorpassuarni 100 pallillugu, asuk, immaqa 90 pallillugu ukioqalernissanut tikillugu tassani inissisimasimasoq, qanittunnguaq tikillugu. Aamma taanna naapissimavara mittarfeqalernerput, toqqaannartumik attaveqalernerput tunngavigalugu. Taamanikkut nunanut allanut naalakkersuisuutsiarama, aningaasaqarnermut naalakkersuisuutsiarlunga. Taanna taamaattumik ilimagilluinnarpara mittarfissuaq massakkut toqqaannartumik Nuummi ingerlasoq. Nuumminngaanniit Nuummi ingerlavigineqarsinnaasoq, Nuumminngaanniit aallarfigineqarsinnaasoq atulermat suli nunanut allanut attaveqarnermut anginerulissasoq. Kisianni qilanaarinersaavara kalaallit ataatsimoornitsinnut taakkua mittarfissuit pingasut annertusaanissaat. Lars Emil, immaqa aamma inunnik peerunnikunik eqqaamasaqarsimassuutit. Ilaana ullumi ullaarlu Juntaarlu Morsilu eqqarsaatigeqaakka aamma Intalera eqqarsaatigeqaara aamma Tue. Naalakkersuisoqatikkut siulliit taakkua pingaartumik ilaa Tuelu Annassilu suli ajunngilagut. Morsikka Juntaarlu Tuelu peerutereerput. Taakkua eqqarsaatigeqaakka. Tassa nunatsinni ineriartornerup aallartinnerani peqatikka. Aamma Inatsisartuni suleqatikka. Aamma takorloorpara Qaqortumi mittarfik atulerpat Qaqortormiut eqqaamassannguatsiaqigaat, politikkikkut siuttut ukiorpassuarni Aqqalooqqakkut, Aqqalooq pingaartumik Henrik Lund, Kujataani Qaqortumi ukiorpassuarni sunniuteqarsimasoq. Taavalu aamma ukiorpassuarni Kujataani aamma siniisuulluni naalakkersuisuusarluni Inatsisartuni ilaasortaasua Erikap ataataa, Henrik Nielsen Nittalaaq. Kikkorpassuit tamaasa eqqaajartorpakka. Qanormi issimassagaluarpat uumasuugut? Tassa nuannassimassagaluaqaagut aasiit. Assorujussuaq. Aamma erinarsornerpassuit, nuannaarnerpassuit pisimassagaluarput. Ila takutikkusunnaraluarpoq, naluarami takusinnaaneraat, imaassinnaavoq naluarput. Sulilussinnarsimanngilasi oqarfigerusullugit ila suleqataalussinnarsimanngilasi inuunerup ingerlaqqinnissaanut. Tassami ullumikkut inuusup kisimik, ullumikkut politikeriusup kisimik taanna naammassarinngilaat. Aqqut takeqaaq soorlu qarsoq ullumi erilersortoq. Aqqut takeqaaq ullumi killiffitta angunissaata tungaanut. Aqqutaanilu sulisorpassuit aamma nasaarfigisariaqarput ullormi ullumikkut ittumi. Aamma Nuup borgmesteritoqaa Anniita ullumikkut eqqarsaatinniitippara. Anniita persuarsiorsimassagaluaqaaraasiit Nuuk mittarfissuartarmat. Lars Emil, illillu aamma imminut pattalaasuutit, ilaa? Aap, tassa pattalaarpunga. Aap. Erika, illimmi eqqaamasaqarpit aamma? Uanga aamma taakkua taagigai eqqaamaqaakka Yun Taaki ataatakkit, Lars Emil suleqatiginikuusai. Nuannerpoq aamma Lars Emil issiaqatigalugu taakku soorlu qaninnerulersut. Suliniuteqarnikut tamarmik atit, soorlu Anniitakkit imaat eqqaamavakka. Aamma qujassutissaqarfigivagut imaat taakku tamarmik suliniarsimasut aamma ullumikkumut tikillugu suliniarsimasut pilluaqqorujussuarpakka, tulluusimaarnaq angusaanik. Tassa qummoroortartertit suli aallartinngillat, apererusuppunga kisiat. Qaqugu ilissi mittarfissuartaaq atissavisi? Uanga angalasissaavugut, feriartussaavugut januaarimi, naatsorsuutigivarput januaarip immaqa qulinganni 11-ani aallalivippugut. Feriassamaarpugut kiattunut imaat Danmarkikkoorluta, suli Danmarkikkoortarallassagatta. Lars Emil, illimmi qaqugu taanna? Uanga tassa inuunermi annersaaq angalanikuugama maannakkut angalarpiarunnarnikuuvunga, angalagaangama nunatta iluani angalasarpunga. Oqalugiaartorlunga assigiinngitsunut. Feriassaguma, qanittuarakasiuvoq uanga, Sernami najugaqarama Nuummi Qinngortinni. Pisuinnarluni angerlartoqarsinnaammat mittarfimminngaanniit kufferti kalillugu. Taama qanitsigivugut, ila taxassaaruttarnavianngilanga, angalassaguma Europamut imaluunniit USA-mut. Qilanaarivara aamma soorlu New Yorkimut weekendersinnaaneq ammarneqarpoq. Nuannissagaluaqaaq. Yes. Tassa naluara qaqugu piassanersoq, kisianni qilanaarpunga aamma atoqqaarnissaanut. Tassa Nuummi qummoroortarterujussuarteqalerpoq, taamatullu unnuk naanialissavarput maani studiatsinni. Unnummut nuanningaartumut, neriuppunga aamma ilissi nuannisarsimassasusi, uanga nuannisaqaanga. Sivikinaaqaarput. Aap. Oqaluttuarisaanitsinni ulloq pingaaruteqarluinnartumut qujanaq Lars Emil Johansen, Erika Nielsen Bååth, qujanaq avitseqatigisinnaagatta maani. Qummoroortartornissaarsuaq tassuugu pissaaq, taannalu Nuup qeqqani, tassa Nuup Centerip qaliarpaata qulaaniit pissalluni, taama oqartarunarmata. Tamannalu takusaqarfigissavarput, unnummut qujanaq, unnussiorluarisilu. Taamaaliumaarpassi. Ja. Ja.